Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 11 tarík Novembar 2025. Ónorare Rohingya MCN torfótti bekkúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Koumi ham thiañ di goré. Foila hotá, koumi ham thiañ di goré. Ítara beci dhoóñr neta kuwalaibolla siti iánor mazé tará zaile beci dhoóñr neta óibo de zaga iánor mazé, decór powercali ze honó lainot eriye, nevir, fulic, militari, hoto dóilla decór mazé ekkán dec hoilé bizines, intarnecenal, necenal, decór bútore baáre, haskar, hoto dóilla neta ókkol táke, honó neta bonibó né manúic ín? Bonibar hók raké né? Thiañ di goót táke de manúic ín. Thiañ di ziín maincé goót táke, thiañ di ziíne ham goré. Háleke koumor ham. Háleke koumor ham mani sistem ín oinno koumottú no aiyé, illa hotodin agottí Bangladec edde Pakistanottú guzori giyói ham ín. Kintu kissú añára loi farir. Bangladecót, zeéñtte Bangladec azad óibar agottí, faáth zeéñtte cúru óiye soler, gorér, héeñtte hodún manúic, éçe, ítarattú yó e sular mazé íba koumi ham no accíl né? Midiya ola ókkol, thiañ di ham goijjé, midiya ham. Midiya ola ókkol thiañ di ham goijjé, midiyar ham. Hunikiye hóbor diyé thiañ di. Hunikiye hóbor diyé thiañ di. Hunikiye hóbor tulí diyé thiañ di. Hunikiye hóboror gurar mazé hóbor híinore banasana goijjé, thim banaiyóre soillé thiañ di. Keén? Hóbor íinore thim banaiyóre solai loi giyé muúmikká thiañ di. Beton loiyé ri bekkín. Guñça ham yíane guñça beton. Ítara ze fottú diyóre gorí giyóre giyé de no, ítara faáñçor torfótte thiañ háiyóre goijjé de. Mani beton loiyóre goijjé de bekkún. Manúic íine decór, dec azad óiye hók hoddúr faibó? Ki decór teran taza faibó? Náki manúic íine ziyán gorí zar, gulami, koumi ham, decór ham ziyán goór hísafe gorí zar, náki zaga híanor mazé manúic híine neta kuwalaibó? Thim híbaye, thim híbaye, manúic híine, mani zere zeto zon asé, endilla aró ham gorédde aró manúic asé, dhoilla híine diya hono hono saidor mazé, ze hono saidor mazé ham gorér thiañ di. Manúic híba ham beggún zane, thiañ dile goré de, kiyá thiañ loi goór goitté goitté adot ói giyói de, manúic híba ham beggún zane, thiañ loile, thiañ dile goré de, noóile nogoré. Te eddin hono manúic híbaye, añí eto bosór gorí aiccí, ham yíanore anjam di aiccí buli hoiyóre zimmadari yían loibolla buli hono gujjar mazé zedin dec azad óibo, zedin Allah dec azad dibo, añáráre ekkán dec dibo, zeén niki Bangladecór maincóre diyé, Pakistanor maincóre diyé, ósse. Toh edin hono manúic híine, añí eto bosór mula gorí aiccí, noiya manúic hodúnore zaga yíanor mazé buwá gorai der, en hoi hono hók maile faibo né? En hoi zodi hók mage, faibo né? Kiyá? Faibo né en hoónor motolob óilde, íbaye zeto mac ham goijjé, zeto din goijjé. Zeto mac ham goijjé, zeto din goijjé, iín koumottí thiañ sára íbaye nogoré. Koume thiañ dile hoiyé, no, thiañ nodile nohó. Koume thiañ dile goijjé, noóile nogoré. Kiyá fottí faáñçot, militari faáñçot, héndilla, de asé, e faáñçot, oinno faáñçot, fottí faáñçor mazé thiañ dile goijjé, thiañ nodile nogoré. Toh manúic íba ki eddin zaiyóre main headquarter or mazé zaiyóre girós kuwalai faribó né? Head office yíanor. koume yían accept goríbo né? Hé sulat zodi taré zodi eén hoó, tui de gulam, toré to añára gour raikkílam de eén hoilé, tui de gulam. Toré to añára mace 2000, 2000 diyóre gour raikkílam de. Toré mace 10,000, 1 lak, 1 lak di di gour raikkílam de. Tor thím guñça gour háitte de koumor éçe. Toi tui keéngorí hók yían zomabi eén hoilé honó tattú guccú uçíbo né din íbat mazé? Tattú din íbat mazé guccú uçíbo né? Ó, yar baade te hodún manúic banaiyóre, honnín, taré hóbor diyé, te hóbor loiyé, noóile te honó paáçor mazé de asé ham goijjé de, hé paáçor mazé te manúic loizai diyé, noóile manúic aní diyé. Éilla téilla hodún tattú dui sair 10 zon, 50 zon, 20 zon manúic táibo tar fóti. Manúic iín ehón ítare support goríyóre eddin honó abar beha gorí tíaibo né? E gulame. E gulame honó beha gorí tíaibo né? Hámmakká tíaibo. Hámmakká tíaibo. Main headquarter or head office ot mazé manúic íba zaiyóre hodom dibogói. Zibá gulam, zibá thiañ sára sarana ham nógoré manúic íbaye. Zaiyóre ódode headquarter or head office ot zaiyóre manúic íba zai hodom dibogói. Toi koume yó hoibó de íba buzónor laik manúic, íba buzíbo, íba buzé, íbaye hotodin fán ham ín gorí aiyér de, ín zattar ham no, hotodin fán gorí aiyér de, ín hoibó. Kiyá hodún manúic íbare support goríbo de. Toi koum ar hodúne hoibó de, ín thiañr uore goijjíli de, añárattú yá thiañr gour no lager. Manúic ar hodúne hoibó de, hín thiañr uore goijjíli de, toré thiañ diyí tui gour háittor de. Koumor ham no goros, añárar ham no goros. Yá toré thiañ no diyum, tui gour no háris, añárattú gour no lager. Eén hoilé hodún manúic íbar daháttu thíyaibó goi. Hé, te ar hodún human right ola, ar hodún duniyar media person, duniyar folana person, dosana person, ítara loi hodún taalukat gorí táibo de manúic hodún nái. Ítara yó aiyóre hoibó de ei manúic ham yíanor laik manúic íba yá. E sular mazé buzáile manúic híinoré zodi international person ziín aibó, ítar loi dol óibolla gulamor loi. E sulat tuáñra zodi ekkán headquarter ma manúic banai diyo, manúic híinoré zodi zaiyóre dola gorá diyo, hóde iín ítararé añára gour raikkílam de, ítara koumor ham gorí, dini ham gorí, añárar ham gorí, ítara eddúrottor ki óiye de no. Ítara añára, añára gour raikkí de, ham yíanor kimot diyóre. Toi ham yían goillé, yían zanos, yían goillé hodún lobi. Eén hoiyó de óile yó part banaiyóre burai gorá cúru gorí dibo. Hotá to kiyá iín ehón gorér? Already Bangal, Pakistan, Hindustanor mazé gulam háittilde, koumi hamor mazé gulami, sokol loi thiañ loilde manúic iín ehón gorér ham. Toi yíanor mazé tuáñra húciyar táiba de, sob somoi leis táa foribó de, thiañ di gour háçedde manúic íba headquarter or head office or dháke no zafán. Uggúa maincé koumi ham thiañ di gorér manúic íba headquarter loon no fafán. Íbaye zaga yíanor honódin girós ói no faribán. Tuáñrar monor mazé sob somoi táibo, rakíba de, manúic íba gulam accíl de. Íbattú din no accíl, dini ham no accíl. Manúic íba añára eçé gulam accíl de. Añáttu yá bairé alu uçá ói giyói, alu uçí giyói. Tóile añáttu ar hammo manúic no lager. Añáttu age ziín ham gorá foittó, iín torá tá goijjé de, yá hammo manúic ar no lager. Ikká tak. Iín tuáñrattú yad gorí raká foribó. Cisín, manúic ín, ham ín, éilla gorí gorédde híinoré yad gorí raká foribó. Eddin zaiyóre godu do boniyóre tuáñrar muúntu tíaibó, do yíane dóñk diyat táibo. Ítattú international field or mazé forisoy yó táibo. Kintu íte pressure diyat táibo. Híte eçe ekkán siñçí lekíle tuáñra lak kuthi hóssa goijjó fán óibo. Hotá buzón né? Íinoré hísab goríyoré cúruttu lóti ze niki koumi endilla ham gorír, thiañ di ham gorédde héndilla manúic lof faiba thiañ diyoré. Tui thiañ di ham goríbi de né? Ói, tui lañle uggúa habos óibo de, tui zobinor mazé ziyán ó, tui uggúa part loi habos gor. Zobin añára faile yó, tui goót tákili de yían. Zeén niki toré gór bára diyí de. Honikiyoré raiyot dile yó, raiyot tokkór gori tulí no fare. Maincé bekuf ói zagói de, raiyot noika uçé en hoiyóre, lekin raiyotoré zodi raiyot de, zaré diyó híba mori gilé goi foin cáin girós ói zagói, 30 bosór, 40 bosór táile girós ói zagói. Toh raiyot tulí no fare, ítattú mone hoilé zaibói de diyós de tolla. Toh ki gorá foribó? Bái óggoi cúddo, baf óggoi, raiyotot. Hotá buzón né? Cis tuáñr hissá alok. Duniya yíanor mazé fucá uda, ar eçe baf baf nái, bái bái nái. Buzón né? Gorot de. Toh manúic ínottí keriya táikko de en hoiyóre ekkán habos bana gorá foré. Zaré raiyot diba, hítar ek loi ekkán tuñí loi habos goríba de, tui añár góror mazé keriya táikko de 500 thiyar dóre diyum buli hoiyóre. Thiya no de goi, habos tók moré. Zedin toré duñrai diyum, hédin habos yían daháile, íte saiyó hoto bosór óiye keriya táikke de añáre. Te keriya añáttu ar no lage, zagói. Yían yó manúic zibáye niki koumor ham thiañ di goríbolla kucíc gorér, híbare paáñçor torfóttu uggúa habos goríba de, paáñçor torfóttu uggúa habos goríba de, tui de honókkan hók koumottí decótti no fabi de yían, tui goót táikkos de yían ekkán tip diyóre, hotiyar dóre goót táikkos de, hoto bosór táikkos de, zeto bosór tákos eri goót táikkos de yían uggúa tui loiyóre de asé giya loi, headquarter loiyóre ak óibo, mani habos óibo. Ar híte zaiyóre hók yían zomai no faribó. International pressure aileyó hítare, íte sai añára eçe goór raikkilam de tare. Hé, buzór manúic ói, añárattú yían no lager de. Zeéñtte laikkíl, héeñtte ítare 5000, 10,000, 7000 diyóre goór raikkilam de dikkénne, añárattú habos asé. Dini hamor mazé goór táke de ítarare héen goillé tuáñrattú foicá hom hóros óibo. Ótto ene foicá hom hóros óibo. Ítattú ekkán age habos loi félaiyó. Tui añára eçe habos tuli aile añárar giyar mazé de asé tui ham goródde yían uggúa thok bana, habos bana, stamp. Ítara zodi dini, yar bade zodi goittó mone hoilé ikká gorók goi, thiañ diyóre zin di bosór goró, zetodin thiañ di fare etodin goráiba. Hók uán no táa fán, koumi ham goródde yían, maincór uore sap no aiyé fán. Maincór uore héddin uggúa íte zulúm goríbolla aiyóre zulúm kurboniyóre foribó de, híbar mazé sap no fán. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.